Bismillahirrahmanirrahim. Fakana yakum mulai laku lahu ikhtiyatun. Fakana mongko ana sapa nabi yakum muju meneng sapa nabi alaila ing suwengi kula wis kabeh lel ikhtiyatun krana ikhtiyat. Fakau mongko padha jumeneng sapa sahabat hatan tafakhat. Sehingga bledoh apa agdamu pira-pira delamakane sahabat. Sanatan ing dalam wektu setahun awak aksara atau ing dalam wektu sing luwih akeh. Dadi kon qiyamul lail 2/3 rak meh 8 jam. Tapi ora roh persise 8 jam pira. Akhire supaya ora salah qiyamul lail total. Mergo kuwatir nak 2/3 persis gak iso. Gak iso pilihane fakana aku mulailan apa kullah. Fakhafafa mungko nakhi sapa Allah anhu saking sahabat. Qala ta'ala wa yuqaddirul laila wan nahar. Wa ta'ala yuqaddiru iku ngitung utawa mastekna sapa Allah ayusi tegese ngitung sapa Allah alaila ing wengi wan nahar lan ing rina. Alima pirsa sapa Allah anis dene kelakuan utai an mukhaffafatun mukhaffafa menasakilate sing sakilah. Wasmuha ti simi anu mahdhufun ten buang. Anau sak temene kelakuan lan suhu. Iku ora bakal iso ngitung sira kabeh ing lal aylaila tegese ing lal. Litakumu supaya jumeneng sira kabeh fima ing dalam perkara yajibu ingkang wajib alqiyamu jumeneng fi ing dalam lal. Illa bi qiyami jami'i kecuali kelawan jumeneng sekabehane lal. Wa dzalika te mengkono-mengkono qiyamu jami'il lal iku ya suku berat apa dzalik alaikum ngatasi sira kabeh. Terus fataba alaikum. Mongko nobati sapa wa alaikum ngatasi sira kabeh. Rojaat se bali sapa dumlan sira kabeh ila takhfifi maring ringanno. Faqra'u ma tayassara minal Qur'an. Faqra'u mongko maca sira kabeh mak ing perkara tayassara kang dadi gampang apa minal Qur'ani sanging Qur'an. Terus kemudian paling gak setiap malam kon maca Qur'an. Mulane sing ngaji teng mriki kudu gadah tradisi mbuh pirang ayat bengi ndres Qur'an. Mergo warat tilil Qur'an apa tartila. Minimal jare Kanjeng Nabi maca akhirul Baqarah. Yang ada sanad nih, kalau tak cerita ilmu objektif. Yang ada sanad tuh minimal maca akhirul Baqarah. Polan bolak-balik matur. Kiai-kiai mulai riyen nganti sakniki nu mok nyiasati piye supaya masyarakat iku kenal sanad. Tapi peletakane salah. Nggih, sangka wajib dibatalo dadi gak wajib. Iku ora kok ora wajib total tapi digenti faqra'u ma tayassara minal. Nah. Kula baleni nggih. Ketika qiyamul laila kullah, ketika qiyamul laili kullah iku dibatalo. Iku total tapi batal sing kudu digenteni qiraatul Quran. Faqra'u ma tayassara minal. Lha iku sing ana sanate nggih, sing wonten sanate kula crita teng hadis sahih itu yang jelas akhirul Baqarah. Nggih, terus muawwidzatain. Terus surat Dukhan. Tapi surat Dukhan itu hanya tertentu, artinya ya ada riwayatnya. Tapi sing mutawatir sing sahih niku akhirul napa? Baqarah. Gini dimulai lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi. Wonten kiai sing mulai la yukallifu nafsan napa? Illa wusa. Tapi harusnya dijiwai. Iku sing bisa membunuh ujub, membunuh takabur. Ini ku misalnya kue kiai lah, kue mursyid lah, kue ulama lah, ketuamu ilah, sentek pangatem ning dunya. Tetap setiap saat kita donga Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Ya Allah, apapun kecanggihan saya, kehebatan saya, tetap setiap saat kalau saya salah, ampun jenengan tatrapi. Yang ngendikane Imam Ghazali ulama-ulama sak pinter-pintere manusa tetep bento. Mergo kadang kesalahan itu malah lahir dari kebenaran. Ya contoh paling gampang itu. Kalau wingi kan pun cerita. Anane wong ngamen iku mergo ana wong lomo. Umpama sak Indonesia sepakat medhit kabeh mbek pengamen. Ana pengamen to ora? Lho ora bedheki. Umpama wong sak Indonesia sepakat sitok wae ora tau ana sing ngekeki pengamen. Kira-kira ana pengamen to ora? Berarti anane pengamen piye wae mergo ana sing ngekeki. Nggih mboten? Kira-kira perzinaan wong wedok sing ayu cek rondo cek sing ning dalan-dalan iku zina mbek wong medhit apa mbek wong lomo? Kowe lho awal-awale selingkuh gak perkara lomo, ana rondo mbok lomani ana wong. Ada lomo ku apik lho. Artinya betapa barang apik iso elek menungso iku. Mulane kudu la tu akhirna inasina akhtan. Sing iso adol pilkada kiai apa gendo? Ya, yo mergo ngaji dipengaruh, nek dipengaruh dihitung konstituen, terus iso ditaripi ndase. Berarti kan barang apik iso rawan dadi
elek. Mulane tetep donga Rabbana la tu'akhidna inna sina. Mergo menungso, apike koyo apa iki cek rawan apa? Elek, rawan masalah, mau lomo dadekno selingkuh. Lho nggih to nggih. Kira-kira ana rondo sing potensi nakal, iku kira-kira selingkuh mbek sing lomo apa sing medhit? Kira-kira ora usah munafik, kira-kira. Ana pengamen mergo ana wong ngekeki apa perkara muga wong sepakat gak ana wong ngekeki pengamen. Ana wong ngamen to ora kira-kira. Mboten enten. Berarti anane pengamen mergo ana wong lomo tetep apik, cara hadis tetep apik. Tapi saapi-apike manusa rawan menimbulkan masalah. Iku wis sunahe manusa, iso dikilani pangeran. Mulane Kanjeng Nabi nate wonten tiyang njaluk dikei. Hari keberapa njaluk malih dikei. Hari ketiga Nabi duka. Sampai dukane Nabi umpama kowe dolan ning alas terus nggawa kayu, mbok pangkul, mbok dol ning pasar luwih apik timbang njaluk manusa. Kowe dikei tak ora. Saking dukane Nabi nganggo istilah kasar. La yahtatiba ahadukum fayahmilu khuzzama hatobin ala zuhri khairun min ayas alan nas. Jadi dulu Nabi itu punya rute-rute, nak wong awam dikei, kedua dikei, ketiga tetep dididik. Piye wae ana para wong sing njaluk para kiai, iku sapa wae, iku mergo ana tradisi ngekeki tanpa mendidik kudune. Kula lah ngoten nganti saiki nek wonten tiyang njaluk kula sukani. Tapi orang itu lagi kula suka. Tapi kalau ketiga itu harus diingatkan bahwa tradisi itu tidak sehat. Karena Rasulullah itu ya ngelingno. Ya kecuali orang tertentu, misalnya wis jelas akma atau jelas gak iso kerja, itu beda lagi. Tapi nak potensinya dia masih bisa kerja, tentu harus kita ingatkan. 1, 2 kita beri, ketiga itu diingatkan. Karena dari tradisi memberi kemudian melahirkan tradisi pengemis. Ya contoh kok ado-ado ning Indonesia kados BLT, bantuan tunai langsung. Sopo sing ra sepakat nek SBZ niate apik? Wong rakyat kere dikei dhuwit 300.000. Sing ora sepakat apik sapa? Nah, tapi agar wong terus daftar dadi kere niku. Akhire RT disudui, badan statistik disudui, mergo ora darani kere. Sak rohku mulai cilik wong darani kere ora trimo. Ora wala-wali zaman wong seneng darani kere. Lha iya, ya artinya kan Pak SBY negara niate apik wong bagi-bagi duit ning rakyat kok barani tapi sing jamin sapa nek niat apik ora ada akibat elek. Piro wong sing dipateni gara-gara BTL BLT bantuan tunai langsung. RT ning diuber mek tanggane perkara kon daftar marah. Nang jenenge wolak wali zamane dan sing ra edan ra keduman iku. Aku ora tau bayangno wong darani kere ra tersinggung. Sak rohku mulai cilik nek wong darani kere tersinggung. Tapi wolak wali zaman ana wong seneng didaftar dadi wong kere. Mulane kudu tetep Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtana. Ya Allah, setiap kali kula salah jenengan sepuro. Mergo salah itu tidak berangkat dari hal yang jelas-jelas salah saja. Kita zina salah, nyolong salah, mateni wong salah. Salah ini bisa berangkat dari hal-hal yang tidak salah. Kayak lomo salah arah, ramah salah. Contoh gampang misalnya Kiai Rama, ambek wong nakal Rama, ambek gendo Rama. Suwe-suwe kan wong nakale kan. Aku Pak Yai rapopo, jadi ambek aku ya biasa-biasa wae. Lo tahu beber kap sahabat wonten ambek sapa Rama, ambek Sidina Umar ditutuki. Gara-gara kowe lho akhire maksiat gak tabu. Kok maklumi ya. Terus ki eno ngoten, ana wong ra disiplin dia maklum. Akhire agar ngaji ora disiplin. Maklumi kan apik, bijak kan cara Jawa. Tapi akibat dari maklum berapa kriminalitas yang berangkat mergo dimak. Ayo, saiki usum ning desa ana hamil, ana bayi jada iku gak pati mergo suwe-suwe wong maklumi biasa. Pak Yai iku ya ora apa-apa, gara-gara ora apa-apa sing nglakoni pikirane ya ora jajal muga sak desa mengasingkan. Zaman dhisik, zaman kula jek alit iku jek menangi kula. Nek ana wong macam-macam iku jek digrebeg desa jek mati kula jek menangi. Saiki kok digrebeg, sing tukang grebeg ya pantes digrebeg bisa. Ora karu-karuan iki zaman. Artinya apa? Betapa maklumi sing dianggap bijak itu nyatane duwe akibat kriminal. Iku akhirnya
satu maksiat gak dianggap tabu mergo mergo dalile ki Jawa. Wong ngandani sing apik. Sing apik maksudnya aja ngamuk. Cara Umar ra ono, zaman Umar ra militer. Salah ya salah. Ane Nabi ku rahmatanil alamin, tapi hukumnya wong zina tetep dirajam. Rajam sawangane sadis. Tapi ku awal dari zina bisa dihentikan. Nah, nyatane dimaklumi ra ono rajam. Zina mulai ning desa sampe ning lonte ning komplek. Suwe-suwe sampean era putuku menawa perzinahan dilegalkan. Saiki lagi dosul tapi diundangkan. Bahwa setiap transaksi bisnis yang tidak merugikan orang lain itu legal secara negara. Para loro sebenarnya. Jadi sebenarnya itu selingkuh ono payung hukumnya. Nek ning Belanda kan wis kawin sejenis ono payung hukumnya. Homoseks itu dilindungi undang alasannya hak asasi manusia. Wala wali zaman. Zaman edan mau kek cilik sak roko anggere wong darani kere gak terima. Saiki usum yuk daftar. Nganti RT ning ndi disudui. Ya wonten desa kula daerah iki ya, yo kapituane nganti sowan kula. Yuk perlindungan mergo perkara ora RT do ngelu mek kula suwudi Gus kok ngeten. Ya wis daftar ya wis njuk melarat. Nah, ning Jawa lumayan, ning Kalimantan tuh Sulawesi sing mati mboten RT tok. Badan statistik sing teng kabupatene. Udah diwobongi itu. Nah ini kalau cerita, betapa kita harus punya kerendahan hati. Ya, kerendahan hati untuk selalu berdoa, Rabbana la tu'akhidna in nasina au akhtona. Gusti, kalau setiap kali salah jenengan sepuro, ampun siksa. Karena kesalahan bisa lahir dari hal-hal yang sementara kita anggap baik. Kau nak maksiate zina karuan maksiat, maksiat karuan maksiat. Kadang maksiat itu berangkat dari sesuatu yang baik. Iku mau kok. Kira-kira wong sing selingkuh sangka sing ramah apa sangka sing sinis? Wong wedok sing akibate selingkuh kok wong lanang sing sinis apa sing ramah? Sing ramah to? Nek ramah akrab. Lah akrab nak ra kiai, nak ra wong saleh ra gak diwayah. Wayah kontroversi. Lah di Indonesia wayah kontroversi. Nak selingkuh gak apa-apa. Nah, negara Indonesia edan pisan. Indonesia usul wayah masalah loh. Hakim kurang populer. Wayah ambles loh. Padahal sing selingkuh pelang-pelang damai karirnya. Namanya edan. Ada edan kabeh. Tapi ya, takok to piye, akhire manusa subhanallah kala ilmalana illa ma'alam. Nah, sembah kabeh kersane pengiran. Tapi macamnya ya begitu itu. Mulane donga napa dadi donga akhirul baqarah harus jadi mental, ora sekedar rutinitas tuh. Donga tertanam betul ning atine jenengan. Rabbana la tu'akhidna in nasina wa akhtana. Gusti setiap kali saya salah jenengan sepuro. Karena ada kesalahan sing cara lahir tidak salah. Nah, saya ini sampean tak bedheki. Rata-rata Kiai Toma iku mergo terkenal nak dolan ning kaji iku disangoni. Kaji iku niate apik nyangoni. Tapi kemudian nglahirno Kiai iku Toma. Biasanya nyangoni ke orang. Artinya kan bisa saja kebaikan melahirkan keburukan. Mulane wong wedok iku ramah iku apik, tapi kanggo wedok dianggap haram. Nah, dari Quran ya nisa an-nabi lastunna ka hadim minan nisa in taqaitunna fala takhduna bil qauli fayat ma'al ladzi fi qalbi napa maradun. Bojone Kanjeng Nabi dikandani mbek Allah. Kowe nak bojone Muhammad, kowe wong sing takwa, aja ramah. Mergo nak ramah fayat ma'al ladzi fi qalbi maradun. Wong sing pikirane ngeres ramah iku dianggap awal selingkuh. Iya to, nek wong saleh diramahi jare wongku kok apik ramah. Dari wong sing pikirane ngeres, wah gelem iku berarti pikirane. Lan istilah Quran fala takhduna bil qauli fayat ma'al ladzi fi qalbihi maradun. Wong wedok aja ramah, mergo wong sing atine wis ngeres ramah dipandang sesuatu yang berbeda. Nah, sampean saleh mari mulane ngrasamu ya apik-apik ae ana wong ramah. Nak wong pikirane ngeres, ana wedok ramah pikirane piye? Gelem iku. Lan istilah Quran fayat ma'al ladzi fi qalbihi maradun. Mergo ramah iku dadekno pikirane wong sing wis ngeres dadi ngeres. Walane iki dadi pelajaran.
Iki pentingnya ngaji. Jadi sampean apa-apa kudu disyariati. Ora mok nuruti hukum adat. Paham gitu? Bismillahirrahmanirrahim. Tak terangno dhamire Quran. Saya itu punya sinau tafsir Munir Syekh Nawawi itu. Kan sanad kita dekat sekali sama Syekh Nawawi karena beliau orang Indonesia. Itu beliau di antara alat analisisnya, termasuk beliau jadi khasnya itu, beliau mengatakan ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Saya ulang lagi, ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Ini kula catat betul di tafsir saya. Boleh membagi-bagi domir di dalam Quran. Domir dibagi itu misalnya begini. Rungokno, misalnya bahasa Indonesia mawon. Saya melihat beberapa lelaki, ya berarti ra'aitu rijalan apa? Ra'aitu rijalan. Terus minhum qa'im wa minhum qa'id misalnya. Sebagian ada yang berdiri, sebagian ada yang duduk. Pertanyaannya ketika minhum qa'id itu yang qa'id itu orang satu apa sebetulnya minhum qa'idun? Lalu satu di sini itu satu orang apa satu kelompok? Ndak misalnya rungokno awas kena keliru. Mudur rungokno. Ra'aitu rijalan minhum qa'idun itu yang duduk satu apa bisa dua tiga? Piro Mas? Dua tiga. Nek kowe ora mudur. Iki wong Yogya kowe. Dua. Kowe hen. Kok dengaran kok rukun. Wong kok itu kan mufrad. Nah itu problemnya bahasa Arab. Ketika lafadz mufrad atau jamak itu kalau Quran itu tidak fanatik seperti itu. Kalau di bahasa Arab biasa jamak ya jamak, mufrad ya. Nah sekarang kalau jamak tetap jamak itu ada masalah. Kalau untuk maknani Quran misalnya gini. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu rujuknya semua manusia. Kalau semua manusia termasuk kue kabeh iki kan kamu sudah diciptakan dari mani, tidak langsung dari tanah. Yang benar-benar dari tanah kan hanya Adam, napa? Makanya hum dirudukkan hum aslahum Adam. Karena yang sudah manusia ini dari mani. Paham ya Fuad ya? Makanya domir di Quran itu beda dengan domir yang dalam kitab. Serungono misalnya di surat apa ya? Surat apa ya Fuad? Sing ono tentang penciptaan manusia normal ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibim minal ba'si. Itu surat apa? Surat Haji apa Anbiya? Haji apa Anbiya? Pokoknya justru itu haji apa Anbiya. Ikan agak sing hafal Quran enggak sing rapal oh ngarep-ngarep Quran. Haji apa Anbiya? Yakin? Pokoknya wong lomba ya. Ya ayyuhan rukana ya ayyuhan nasu manusa ya. Manusa mlebokno kowe. In kuntum fi raibim minal ba'tsi terus fa inna khalaqnakum min turab. Kum itu rujuknya ke Adam apa ke manusia yang diciptakan sekarang? Skandani kok. Nah, padahal manusia sekarang sudah tidak min turab. Manusia sekarang itu yang ikut summa min nutfah. Wah, ngelkir atau mikir ngono tuh? Aku yakin, gak tahu. Wes kiai lah wes gak ngarah tahu mikir ngono tenanan. Lho nek aku bakat, masalahnya sencen nekuni tafsir dadi. Mulane nek dibantah ra trimo ora krana sombong, wong tau sinau kok bantah. Iku jenenge ra bantah, aku takok cuma isin gayane kritis, paham ya? Ayo jajal, ayo pikirna ayo. Jadi mulane Imam Suyuti saenake dhewe karena beliau mulai kecil belajar Quran, akhirnya nggih domir sak karepe dhewe. Nah, gue sak karepe dhewe njen mergo ra iso. Saenake dhewe ku mungkinane loro. Saking pintere. Utawa saking paisane. Kok Mas sepeda motor lho. Ana sing buwanter saking lihaene. Ana saking ngawure, ya sing loro tok kemungkinan manusia. Kaya wong lho, ana urip saenake ra mikir mergo wali. Wali ku ora usah mikir untuk rezeki min haitsu la ya. Ana saenake mergo njen ra di pekerjaan tetap. Lah iku sing bahaya iku. Ya Yuhan Naswa rungokno sing apal-apal ya. Inna khalaqnakum min turab. Sekarang pertanyaannya kum itu rujuknya kemana? Saya menciptakan kalian semua. Min turab. Yang min turab kan hanya Adam.
Sebabmu. Terus bareng ngono summa min nutfah itu Adam tidak masuk karena Adam tidak min nutfah min turab. Maka kata Imam Nawawi, domir di Quran itu beda dengan domir ketika orang ngarang kitab. Domir itu boleh di zigzag, di tauzek. Di tauzek itu kesana kemari gak jelas. Lah carane ngerti piye? Ya angger kowe parak pangeran yo ngerti. Lah aku alhamdulillah ngerti. Mulane kula GR parak pangeran. Nek sing parak pangeran ora roh. Lah iku jenenge ad-dhamir fid dhamir fa malam ya'rifid dhamir fa laysa lahu dhamir ning ati. Nak ora roh dhamir berarti gak duwe ati. Paham ya? Jadi misalnya kayak di pembantu. Misalnya kayak bojom telu, ayu elek sedengan. Terus di pembantu, ini duit 1 juta kayak no bojoku. Nah pembantunya roh, itu mesti dikasih yang paling ayu. Kau gak mungkin elek dikasih 1 juta. Utawa saya pembantu saya oleh pikir gak. Itu mesti dikasih yang elek benang mulai gak ganggu. Kan ya mungkin gak. Tapi problemnya itu domir itu jelas. Mulai kuno domir itu kayak no iku. Rujuknya pun ngono tok. Caranya jadi pembantu miladi. Kayak diwajikan bojone telu. Elek ayu sedengan. Terus cung duit iki kayak no iku 1 juta. Caranya jadi bantu bakal sing di Mas. Sing elek sing ayu sing dengan gak kira-kira iki milih ndi. Ayo. Nak gue kan. Iku kok domire telu. Dadi domir iku pancen mulai dhisik iku selucu. Nasibe domir iku wis lucu. Mergo domir iku fi'lul qalbi. Napa fi'lul qalbi wis pangeran sing pirsa. Tapi tetep iso diakal. Diakale ya mau saya melihat mereka, saya melihat dia, saya melihat. Bahasa Indonesia kan ya padha. Nyai nek terakhir iso balik ning jamak. Saya melihat para manusia, kemudian saya menghormati mereka. Kadang orang bilang saya menghormatinya, menghormati mereka. Atau dan semuanya saya hormati. Nah problemnya gini, makanya ketika Allah ngendikan ya ayuhan nasu, saya ulang lagi, ya ayuhan nasu itu manusia kafir apa manusia muslim? Nggak, jawab satu-satu dulu. Ben latihan alim. Sing hafal surat, mau surat apa? Haji. Ya ayuhan nasu, itu lagi ben mantep. Gua nang keliru surat Anbiya karena itu surat, tapi kita surat haji. Gak ben yakin aja. Ya ayuhan nasu, he eleng-eleng para manusia iku wong kafir atau wong Islam? Ora usah isin keliru ora apa-apa, ning ngarepe guru keliru ora apa-apa. Sing ora jawab iku gaya tok kepen ketok alim, gaya-gayanan tok. Ya ayuhan nasu, he eleng-eleng manusia kafir apa mukmin? Mukmin apa kafir? Apa semua? Nah, iku masalah Anda. Ayo cek delok ning tafsir Jalalain. Surat apa, Pak? Surat haji delok ning surat nggo Jalalain. Ya ayuhan nasu kafir ta mukmin? Delok nang fatwa cepet iki sing kitab Fuadin, tafsir Jalalain ya ayuhan nasu. Mboten maksudnya ya ayuhan nasu teng tafsir Jalalain kafir apa mukmin? Ta ahli Mekah. Ben sampean roh bingunge domir. Lho iki ngaji gaya wong alim ben kowe rodok terangkat derajate. Surat haji dol ning gone tafsir Jalalain. Ahli Makkah. Tenan ta ora iki? Nomor piro Jalalain iki? Nomor piro, Jung? Mbok delok apa kira-kira? Delok ben ana seksine wong iku adil ta ora ya ora jelas. Delok. Lho nyen kudu ana seksine ora krana suudzon pancen. Waca ge waca. Ya ayuhan nasu. Hah? Mekatok apa ora bagus kowe. Ojo bodoni lho. Ana wae. Berarti wahai penduduk Mekah dan ono iku malah Suti malah repot meneh. Dan yang lainnya. Ora ono, ana kitabmu. Mboten sing mulai ing kuntum fi raibin. Ada Mekah tok to? Lah saiki tak takoki, awas yo. Sing kadung ngomong tak takoki. Lah saiki manusa sing digawe saka nutfah penduduk Mekah tok apa kabeh? Ayo jawab. Ha iya, aneh-aneh wae. Artinya gini cara Imam Nawawi, ya ayuhan nasu itu karena yang ingkar penduduk Mekah ya sudah sing diomongi penduduk Mekah. Terus inna khalaqnakum balik kalian semua yang tidak ada hubungannya dengan penduduk Mekah. Lalu jenis tauzi'ud dhamair dhamir itu dibagi-bagi. Kayak ngene iki lho. Kayak kula ngomong dasar wong Madura misalnya, dasar wong Jogja. Maksudku yo kadang-kadang dasar wong Indonesia. Maksudnya cuma sing diomongi ning ngarepe kan
Dasar wong Yogyo pemalas misalnya. Tak maksud ya wong Indonesia kan khasnya kan pemalas dibanding wong Singapura. Terus dari wong Indonesia, ora pemalas, wis ngerti nak donya ora penting. Wong Singapura wae sing goblok. Barang ora penting kok diburu nganti ngono lah. Mulane aku muni wong Indonesia pemalas wis menyamade. Nak wong ulama ngomong ngono made wis ngerti donya ora penting dadi yo santai wae napa? Pinter di Indonesia sampai Singapura. Terus dadi makome wis ngerti nak donya mataul ghurur. Lah iya domer saya rungokno ae. Enggak iki ngaji tenan. Ya Yuhan Nasu kan jelas maknane penduduk Mekah. Pertanyaannya ketika inna khalaqnakum min turab itu nyatanya hanya Adam. Yang diciptakan dari turab kan hanya setelah itu kan semua manusia diciptakan dari mani. Makanya inna khalaqnakum min turab summa min nutfah. Jadi nak nerjemah ngene, wahai para manusia, kamu sebagai manusia yang awal itu diciptakan dari turab. Kemudian periode kedua setelah Adam diciptakan dari mani. Berarti kumnya ini dibagi-bagi enggak? Dibagi-bagi lah. Ya mulane cara Imam Nawawi, saya Nawawi itu ya juzu tauzi'ud dhamair fil Quran. Jadi dhamir itu boleh dibagi-bagi dalam Quran. Ya tadi proporsional tadi apa? Nah, makanya di sini juga sama. Inna khalaqnahum min tinil lazib. Hum itu enggak bisa kamu rujukkan ke manusia semuanya yang di surat Shofat. Hum hanya aslahum apa? Mriki apa? Inna khalaqnahum aslahum. Rupane napa? Adam. Iku min tinil lazib. Ya kok kono bareng, pinter tenan. Wis maju lah pokoke maju. Mun kula baleni mun niku ora penting ya. Mesti lumayan lah dadi pinter wis. Alhamdulillah napa? Dadi pinter wis. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yaquluna mata hadzal wa'du in kuntum shadiqin. Ma yanzuruna illa sayhatan wahidatan ta'khuduhum wa hum yakhisimun. Wa yaquluna lan padha ngucap sapa kufar. Ngucap nuntut maksudnya. Mata iku kapan hadzal wa'du tawi ikilah janji bil ba'si lan anane tangi sangka kubur. Ing kuntum lamun ana sira kabeh sadikina iku wong sing bener kabeh fihi fil wa'di bil ba'si. Qala dawu sapa Allah taala ma yang zuruna illa sayhata wahidah. Ma yang zuruna ora padha ngenteni sapa kufar ay ma yang tadziruna ora ngenteni sapa kufar illa sayhatan kecuali sak bengokan wahidatan kang siji. Wa ya ta sayhatul wahidah nafkhatu Israfil iku tiupane malaikat Israfil. Niku lho meniup sangkakala al-ula kang pertama. Tak khudu kang ngalap apa sayhahum ing wong akeh. Wa hum halite wong akeh ya khusimuna iku lagi para padu sapa wong akeh, lagi berdebat sapa wong akeh. Bitasdid lan tasdid. Asluhu te asline lafat ya khusimunu yahtasimun lafat yahtasimun. Nukila den beda apa harakatu ta'i harakate ta ilal kha'i maring kha wa udhimat. Lan den idghamna apa ikilah tak fisodi ing dalam sod. Wa hum tegese ute wong akeh fi ghaflatin ing dalam lali anha saking ikilah sayha. Bita khosumen kelan tukaran para padu maksudnya wa tabayu'in dan jual beli wa akulen lan mangan wa subren lan ngombe wa ghairi dalika lan ing dalam mengkono-mengkono kabeh. Wa fi qira'atin yakhsimuna kaya dribuna ku nafat ya tribun. Yaksimu dikse madoni sobadum sebagian wong akeh badon sebagian sing liya. Ya nak yakhisimun ngaten wae kan apa ketika terjadi kiamat niku tak khuduhum wa hum yakhisimun. Jadi manusia itu takdire iku seneng tukaran. Karena tadi ya sengketa yang mari tukaran, pendapat baik yang masih nyari yang terbaik.
Sama-sama kebenaran nyari yang paling benar. Karena manusia itu dari awal kurang penggawean. Jadi barang apik cek diperdebatno dengan yang luwih napa apik. Sehingga bayangane pangeran niku sok ben nak kiamat kapan saja terjadi ku wong lagi sibuk para padu, lagi sibuk gegeran. Wes iku wis mesti. Karena tadi manusa niku pun watak dasare niku konflik. Ya tadi misalnya pengurus masjid bahkan mungkin organisasi-organisasi perdamaian itu pas rapat ya tukaran. Padahal organisasi ini perdamaian. Ya tapi pas rapat lalu solusinya apa? Solusinya begini sih, tok debat gini. Padahal napa? Organisasi napa? Perdamaian. Tapi ya tetap tukaran. Asal cek manusia itu tukaran. Uniknya lagi manusia itu kalau ingin damai juga harus punya alat untuk tukaran. Nah orang ya tidak. Lalu kalau nanti ngaji kitab dalam salah satu kitab ada makalah gini. Idza aradta as-sulha fasta'id dalil harbi. Kalau kamu ingin damai, maka siapkan alat perang sebanyak mungkin. Karena logikanya gini ya, kalau misalnya ada bajingan atau penjahat, dia punya bom, punya pedang, terus kamu sebagai orang soleh tidak punya apa-apa, bisa enggak bergening perdamaian? Kan enggak bisa. Mereka terpaksa damai karena kamu punya senjata yang imbang. Jadi kalau musuh kamu punya nuklir terus kayak nggak punya apa-apa, ayo damai wae. Kono kan rugi damai. Wong tak bom kena kok damai barengan gitu. Makanya kamu harus punya senjata yang imbang. Makanya dalam tafsir-tafsir itu diterangkan ketika Allah menyuruh kita wa'iddu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khaili turhibuna bi aduwallah. Kamu umat Islam harus menyediakan alat perang sebanyak mungkin. Itu bukan berarti Allah menyuruh umat Islam perang terus ibuatan. Dalam keadaan dunia yang banyak gesekan seperti ini, orang itu bisa damai justru kalau sama-sama punya senjata. Dan itu teori itu dipakai seluruh dunia. Segamane cara sing didelok wong akeh sing ora jare. Misalnya Amerika kan terkenal dikjaya, Korea Utara ben dirgani Amerika kudu gawe senjata sebanyak-banyaknya. Ya sudah seperti itu sudah teori yang dikatakan Quran. Mata dolim itu nak ora diimbangi ya mesti yang satu diinjek. Makanya dalam fikih Islam itu lucu. Fikih rodok jorok tapi gelem ra gelem kayak kudu setuju. Ya cara fikih itu kayak di bojo ayu cek elek. Nek ra gelem mbok kumpuli ra wajib mbok nafakoi. Dadi kono iso ngancam gak buka dhuwit ra takai. Ajane rodok jorok fikih. Itu cara fikih memang gitu. Perempuan itu tidak wajib melayani suaminya jika tidak dikasih nafkah. Lucunya fikih yang merovokasi sing lanang dan wong lanang ra wajib nafkahi nek ra dikai iku wis ora usah terangno iku opo. Jadi fikih itu karena ngikuti teori umum. Makanya Mbah Mun itu fikih kata beliau itu aku mbek fikih ini ra cocok. Aku ape omah tapi dagangan perkara itu. Tapi memang secara prosedur fikih gitu. Mana wong kere-kere itu pancen wis ora entuk jatah kelon karena ra iso nafkahi gitu. Itu cara fikih. Memang seperti itu. Karena kere kok polahan, napa? Kere kok pola. Kalau nak kere kudu ganteng. Jadi orang entuk jatah sing wedok sing seneng lah itu ijek entuk jatah. Tapi nek wis kere elek ya wis nelongso perkarane memang jadi karena seorang istri wajib melayani suaminya jika tidak kodak nafkahi. Bahkan menurut fikih Islam itu boleh rafa. Jadi oleh rafa'nya hakim. Pak Hakim suami saya kiri itu boleh. Dan itu bisa diceraikan oleh siapa? Hakim. Jadi rafa. Karena tadi manusia itu yakhisimun di mental konflik. Dan mental konflik itu tidak dihilangkan Allah sama sekali kecuali nanti setelah di surga. Makanya Allah ngendikan apa? Wa naza'na ma fi sudurihim min ghillin. Jadi sifat drengki, sifat hasud itu dihilangkan nanti setelah di surga. Artinya di dunia itu antar wong soleh ya mesti hasud. Mana ada sing ora soleh, sing soleh wae kudu hasud. Ya senine ngono. Waktu Indonesia ini rebutan dari presiden iku geger, rebutan masjid geger. Bahkan rebutan ngeklaim nak salate paling sah, torekoe paling bener iku ya geger. Padahal yang ngerti otoritas itu yang pangeran, tapi manusia tetap menang kalah wae geger.
Karena nanti bayangannya pangeran itu ya mesti terjadi yang pangeran sing ngendikan kiamat itu tak khuduhum wahum ya khisimun. Jadi ben ora men yasinan tok ora paham tak tulung. Bangunan ora paham bangeten. Wahum fi ghaflatin minha bitakhosumin wa tabayu'in wa aklin wa syurbin. Mesti manusia itu de mental takhosum saling berebut. Karena apa? Ya itu tadi. Manusa iku wis pokoke ngono. Pertama manusa itu Nabi Adam. Iku ya wis geger mbek malaikat. Jadi manusa pertama iku wis ribet. Pertama ribet mbek malaikat. Bareng Qabil mbek Habil ya ribet mbek dulur. Mulai dhisik perkara wedokan. Terus kunane kunong wedok mari ribet. Gak ono wedok tambah ribet. Wis pokoke donya wis ribet wis dinikmati wae no. Dinikmati. Karena memang konflik itu manusia tetap seperti itu. Jadi apa ya? Kebaikan pun makanya ada guyonan ini betul kisah nyata ini tapi reputasi bernegaranya ini karena sensitif. Ada negara tertentu yang muadzin itu digaji 30 juta. Jadi orang-orang melarat ini muadzin tok itu 30 juta. Naiknya BMW. Imamnya itu digaji 70 juta. Hitung saja kalau 70 juta satu bulan satu sholat berapa? 70 dibagi 30. Kira-kira berapa satu hari ini? 2 juta ya, sekitar 2 juta 200 lah. Enggak kayak Indonesia, imamnya fakir-fakir terus muadzinnya fakir-fakir. Dikira itu satu prestasi negara itu karena mengapresiasi, menghormati muadzin dan jebule sing kiai Indonesia aja penak. Madikman ke salat terus. Maksudnya lah madikman ke salat terus lah ono gajine. Akhirnya kecewa. Semenjak itu ora berani cerita prestasi negara itu pada Indonesia. Ya dia itu bangga negaranya itu menghormati imam sampai digaji, muadzin digaji. Terus dikirakan Indonesia dinya. Imam Indonesia kan fakir-fakir, kadang wis padasane elek imami dhewe, koma dhewe. Terus macam-macam lah. Nah. Tapi dekne gak ngerti nek Indonesia ku pinter tukaran, pinter debat. Oh, berarti ke salat terus iku perkara ana gajine to ngono. Makanya imam di sana sergap-sergap karena kalau enggak ngimami dipotong gaji. Semenjak itu negara itu enggak pernah cerita prestasinya negaranya mengelola imam. Nah itu dunia-dunia kemarin geger. Saya sering debat sama banyak kiai karena itu. Gue setuju di masjid imami digaji sama ndak. Misalnya saya partai ikhlas, setuju ndak biar ngimami itu ikhlas. Ada yang partai realistis, mereka kan punya keluarga, harus dibaji dong, kalau enggak kasihan. Partai realistis versus partai ikhlas. Menang mana coba? Menurut hukumnya Allah mungkin menang ikhlas, tapi partai realistis, mosok wong kok ngimami tok rantuk gaji. Artinya apa? Dalam kebenaran saja bisa diperdebatkan, apalagi barang bener mbek batil. Karena manusia itu punya mental wahum yakhisimun. Ya sudah seperti ini. Al-Mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi asmain nama ba'du. Ingkang sangat kula hormati Ki Haji Ahmad Mustafa Bisri, semua keluarga Bani Mbah Khalil, Bani Mbah Bisri, Bani Mbah Khalil Bisri, semua santri ingkang kula hormati. Ya wonten Gus Yahya, Gus Adib, wonten keluarga besar sedanten ingkang kula hormati, wonten Gus Zofur. Niki alhamdulillah wau Gus Zofur mulai rileks, dadi kula luwih rileks. Terus syaratnya kiai jari minter wong sing mboten bakat pinter niku kula emot sekali. Terus banyak cerita niku riyen Kiai Khalil mengambil mantu Kiai Bisri niku nggih nyaur utang kalian Mbah Topo, mergi sering dirumat secara finansial. Bias mbake dongane iku tenanan supaya anake Kiai Mustofa niku pinter, anake Mbah Topo niku pinter, terus dados Kiai Bisri. Niku nak diambil kesimpulan niku Kiai donga tenanan niku nak dirumat tenanan. Nak dirumat rapati tenanan niku dongane ya kudune rapati tenanan. Niku wonten sing crita niku mbah bodoni napa mboten niku riyen niku ngantos Mbah Khalil prai jamaah. Mergo makmume iku sing ngutangi. Dadi wedi nek ketemu makmume. Suwe-suwe diebrokno terus wani dadi imam malih. Terus dalam keadaan ngoten niku ndonga ra tenanan mboten mungkin. Singkat cerita terus
Kiai Bisri dados tiang alim, Kiai Misbah dados tiang alim. Terus fan ingkang ditekuni niku nahwu. Wau leres sing didawaken Kiai Said angsal gelar Sibawahi zamani. Pancen riyen kula piyambak sering didhawuhi Mbah Mun nggih sering istifadah teng terjemahan Alfiyaipun Kiai Bisri. Riyen teng sarang nak belajar Ibnu Aqil di antara referensi ini tulisannya Kiai Bisri mbek Kiai Misbah. Sing sedanten niku barokahe didikanipun Kiai Khalil Harun. Kula piyambak zuriyah saking Mbah Dimyati. Mbah Dimyati riyen teng sarang keceluke putra angkate Kiai Umar Harun. Mergi wau Kiai Umar mboten gadah putra. Kula cerita silsilah sing radi serius. Dados niki waliane Gus Yofur wau mun rileks niki kula sing cerita serius. Riyen syaraté wong alim niku sinau riyen, sinau badhe niku diskusi kalian sing sak level. Badhe niku nembe ngaji. Sehingga nak ngaji yo kantun nyocokno niki kangge santri-santri Rodotul Thalibin. Dados kisah hal sebelum ngaji Mbah Zubair niku sinau riyen. Misalnya piyambake macane tajibu, mengke kiyaine maca tajibus sholatu. Mengke diskusi terus ngaos Mbah Zubair. Angger macane wis kembar terus berarti aku wis pinter. Karena yang memutuskan rofa nasab itu tidak kiainya tapi dia. Dados kantun nyemak. Bengi tak waca rofa kok kiaiku rofa, berarti ilmuku wis padha. Aku maca nasab kok kiaiku nasab berarti padha. Aku maca jer kiaiku jer wis padha. Nah santri sakniki kan mboten ngaji mboten persiapan. Teko ngaji mbek takok halaman. Niku pun santri innalillahi wa inna ilaihi rajiun niku enggak bisa diharapkan. Dados kula riyen niku GR alim niku nggih alasan perkara ini sinau riyen. Dadi agar Mbah Mun maca kok pun kembarane 90% apa 80% nggih mun setengah ngalim. Kok nak salah kok sampai 90% ya goblok banget. Sakniki mboten santri sinau iku mboten persiapan ngaji takok halaman tok endi. Mau menyenggai sholawat Muhammad sholli alaihi. Mboten mikir wong kiai ini maca Allahumma sholli ala Muhammad malah ngongkon kiai ini sholli alaihi itu nak diterjemahkan Allahumma sholli ala Muhammad terus dekne ngomong sholli alaihi nggih monggo jenengan maca sholawat. Wong sholli niku fi'il amar. Tapi wong jenenge wong ra mikir nggih. Terus niku ruwet. Terus niki kula cerita sing serius kersane jenengan pirsa bilih sing mintera wong ra bakat pinter niku nggih kangelan tenan. Riyen bapak kula nggih nek definisi wali nu ngoten kula nggih insyaallah pun mlebu lah. Mergi kula niku nggih mintera tiyang kathah. Tiang-tiang sing ra bakat pinter teng Gunung Kidul niku kula kathah sing kula dadekno kiai niku. Tapi mboten pinter banget pokoknya memenuhi kualifikasi lah. Mergi ceritane niku nggih sederhana. Riyen niku Mbah Khalil niku nak mulang nahwu tenanan. Mergi sesuatu itu jadi mudah. Mulane cerita sing beredar teng Lirboyo niku Ja'a Zaidun, Zaid datang. Niku wonten santri pelengahan delok lawang terus gurune ngamuk. Kamu orang mana? Orang Bekasi. Kenapa pelengahan? Terus, ya katanya Ja'a Zaidun ra'aitu Zaidan. Habis Pak Guru bohong, katanya Zaid datang melihat Zaid ternyata orangnya enggak ada. Contohnya menja'a Zaidun ra'aitu Zaidan. Tapi barokahnya itu terus sesuatu itu menjadi mudah. Lah ini sing dawuhe Mbah Mun wae sing didawakan Gus Zofur kula jek eling dawuhe Mbah Mun niku gelem ra gelem Allah kudu gawe wong alim ka wong Jawa. Mergo wis kadung dawuh Islam iku kafatal linnas untuk semuanya. Fasibawai Farisiun. Imam Sibawai itu orang Persia. Imam Ghazali juga Tus itu Persia. Banyak orang alim dari Irak. Irak itu Babylon, itu tidak Arab. Karena Islam ini kafatal linnas. Makanya gelem ra gelem guyonane Mbah Mun niku Allah kudu gawe wong-wong koyok Warijo, koyok Kirun kudu dadi wong alim. Guling-ilingan nek Islam tidak milik orang Arab saja tapi kafatal linnas. Niku nak cara Mbah Mun. Dadi empun dadi janjine pangeran. Mulane sing mondok Arab nggih monggo, sing mondok pundi mawon nggih monggo, tapi Kiai Jawa tetep ndek jatah alim. Mergo niku empun kuota. Empun kuota. Terus riyen Mbah Fadl sing diceritakno Gus Zofur niku nggih tiyang alim mboten mondok teng putih-putih teng Jawa. Mbah Sahal riyen alime nggih mondoke di antarane teng sarang. Mergo pun jatah. Islam iki dawuh Mbah Mun kafatal linnas. Mulane Allah kudu gawe wong alim-alim sing wong Persia, wong Jawa, wong Cina. Tiang Imam Sibawi niku mboten tiyang Arab.
Mulane piyambake ra difrustasi nek debat mbek wong Arab. Masyhur yen ada ahli nahwu sing tiyang Arab, namine Kisai. Piyambake Sibaweh tiyang Persia. Niku didu kalian seorang raja di depan umum kan maca qad kuntu adzunnu annal aqrab asyaddu las'atan minaz zambur faidan huwa hiya atau faidan huwa iya. Jari Imam Sibaweh rofa, jari Imam Kiswai oleh rofa oleh nasab. Terus akhirnya dalam perdebatan itu antuma ro'isa baldatikuma, kamu ini ketua dua negara anda karena anda yang terbaik. Lalu famanil hakim, terus keputusan ini di tangan siapa? Kamu orang terbaik di negara kamu semua. Terus yang bilang hadil Arab, ya orang Arab semua ini kita konsensus polling. Semua orang Arab bila Imam Kisai. Karena orang Arab biasa ngendikan iyaha atau hiya. Akhirnya Imam Sibaweh itu frustasi. Mereka dipermalukan di depan umum. Kila karena dalika sababa wafatih, sababa mautih. Bahwa peristiwa itu yang menjadikan Imam Sibaweh kabundut. Kok dipermalukan di depan umum. Imam Sibaweh keyakinannya tetap bersikeras. Setelah idza fujaiyah itu rofa karena beliau ikut fusha saja. Fa idza hiya hayatun tas'a, fa idza hiya bayda'ul linadirin. Semuanya itu rofa. Beliau enggak bisa nerima konsep nasab. Tapi Imam Sibaweh yang ngalami dipermalukan itu jadi barokah yang sak dunya. Yaitu karena dia orang Persia, belajar nahwu harus yang fusha saja. Barokahnya itu orang-orang non Arab itu bisa belajar nahwu. Karena enggak perlu latihan min ayna ji'ta diwaca minin jid, fi ayna batuka diwaca fan batnuk. Cara sampean latihan Arab nakal tambah goblok. Mereka terus ribet. Orang Arab itu kalau ono wong Jawa mangan sak piring kok wis wareg itu takok fi aina batnuka iku fan batnuk. Kan tambah pusing. Nek temudi kan boten. Fi aina batnuka. Min aina jita. Sehingga ora perlu mikir minen jit. Terus dawe Bamun barokah fusha iku terus nahwu itu bisa digeneralisir. Akhirnya terus pilihannya alfiyah. Kila di antara sing beto alfiyah pertama niku Ki Khalil Bangkalan. Mergi teng silsilah wau sing dirawaken Kiai Said di antara gurunipun Mbah Khalil Harun Kiai Khalil Bangkalan. Kula piyambak menyaksikan dalam manaqibnya Syekhona Khalil, beliau ngaji sama Said Zaini Tahlan. Said Zaini Tahlan gurune Said Abi Bakar Sato yang ngarang I'anatut Thalibin. Terus kalau misalnya saya pakai sanad Mbah Maimun, Mbah Mun, Mbah Zubair, Mbah Fakih Mas Kumambang, Kiai Mahfud Termas, Said Abi Bakar Sato, Said Zaini Tahlan. Kalau pakai Mbah Mun, Mbah Karim atau Mbah Manap, Syekhona Khalil, ini langsung dugi Sayyid Zaini Tahlan. Jadi a'la sanadan kalau pakai jalur Mbah Mun, Mbah Karim, Syekhona Khalil langsung Sayyid Zaini Tahlan. Sama kalau pakai sanad keluarga sini misalnya Mbah Khalil Harun langsung ke Syekhona Khalil langsung dugi Sayyid Zaini Tahlan. Nah silsilah keulamaan ini penting karena dulu ini cerita mawon. Sing ora bakat ngalim di ngalimno tetep dadi kiai. Sing wis bakat alim di makrifatno. Termasuk makrifate Said Zabidi niku sing nyekseni tiyang Jawa. Ini ku Mbak Abdul Manan. Terus riyen cerita-cerita tentang legenda silsilah Kiai Jawa niku Mbah Hasan Besari niku keluarga kerajaan pun duwe dhuwit, nggih pun ngertos dunia internasional. Kepengen mondok teng Mekah. Mbah Hasan Besari sing terkenal yo. Akhirnya ngajak kancane namanya Abdul Manan niku tiang termas, tiang desa. Dijak akhirnya mondok teng Mekah dados tiang alim. Termasuk nderekaken Said Zabidi dugi Mesir, Shahibul Ithaf. Ki Abdul Manan gada putra alim alama namanya Ki Abdullah. Ki Abdullah gada putra namanya Ki Mahfud. Dugi Ki Mahfud niki cerita sing terkenal niku kepanggih Mbah Munawir. Kila niku murid guru wakila konco. Sing jelas saingan dadi wali perkara ini. Mbah Mahfud itu ora trimo, tapi ora trimo sae giroh. Kalau dalam bahasa Arab ghobtoh ta giroh. Sopo sih kok ana wong sak tawafan khatam Quran. Dados niku kok tambahi Gus Uli nek dadi wali ku sak tawafan khatam Quran. Mboten maca ithaf dalu-dalu seneng Gus penggane rokokan dalu-dalu maca kitab malah seneng. Kon melekan. Niku akhirnya kepanggih. Kepanggih terus kila niku Kiai Mahfud pesen Muhammad ini kan betul teng Indonesia.
Mulane Gus Muhammad akhirnya dadi kiai Quran. Dipondokno teng Termas bareng-bareng Bali Maksum, Gus Habib. Niku sedanten terus ngaji Badim Yati Termas. Kalau nate diceritani Mbah Mus mriki meledake muridnya Mbah Khalil Harun di antara sebabnya niku Mbah Dimyati Termas wafat. Terus sebagian santri-santri ageng udah ngaos teng Kasingan teng Mbah Khalil Harun. Walhasil terus Gus Muhammad itu dados ngapal Quran alim. Terus dipek mantu tiyang sugih namanya Kaji Taslim. Terus akhirnya urip teng Betengan. Gada putra Ki Harir samangke wonten Gus Muhammad. Dadi Muhammad bin Harir bin Muhammad bin Mahfud bin Abdullah bin Abdul Manan. Niku pun dugi Sahibul Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Saraipun kitab napa? Ikhya. Niku nak ngarang. Niki cerita niku nak ngarang jan luar biasa. Kitab 14 juz. Niku kabeh berilmu, boten dipenuhi cerita-cerita sing boten penting, semuanya berkualitas. Yang paling saya kenang dari, dan ini sekaligus kalau terakhir muludan ini. Yang paling saya kenang dari statement beliau, dari ngendikan beliau itu begini. Wan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa in jalla qadru muhtajun ila rahmatihi ta'ala wa fadli. Dan secara pikiran beliau itu umat ini setelah Nabi Isa. Penggemar Nabi Isa itu salah dalam mendudukkan Nabi Isa, berlebihan sampai mengatakan Isa ibnu Wah. Yang benci juga berlebihan sampai mengatakan Isa itu waladuz zina, yaitu orang-orang Yahudi. Tapi kata Said Zabidi, hadil ummah maksumatun min dzalika kullih. Umat ini akan diselamatkan, pecinta Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu akan diselamatkan dari dosa atau kesalahan-kesalahan orang Nasrani melihat Isa. Barokahnya apa? Barokahnya sholawat. Yaitu umat ini wiridan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma itu pemberi, Muhammad apapun jalla qadruh penerima. Sehingga kita baca sholawat itu sekaligus menunjukkan mahabbah kita ke Rasulullah SAW, bahwa beliau makhluk terbaik, manusia terbaik yang paling layak dapat askas sholawat, askas tahiyat dari Allah Ta'ala. Tapi tetap saja Allah ini pemberi, Rasulullah ini penerima. Sehingga umat ini tidak akan mendudukkan Rasulullah setingkat Allah. Yaitu yang disebut burdah da'mat ta'atun nasara fi nabihimi wahkum bima syi'ta madhan fihi wahtakimi. Pokoknya silahkan memuja Nabi Muhammad setinggi langit asal da'mat ta'atun nasara, tinggalkan kesalahan yang dilakukan orang Nasrani. Nah itu kata Said Zabidi, cukup kowe maca sholawat, karena dengan baca sholawat berarti Allahumma sholli ala Muhammad, Allah pemberi, Nabi apapun agungnya penerima. Jadi sampean nyebut Allah yaitu Jalla Jalaluh, menyebut akrobu habaibi akrobu asfi'ahi. Nah itu ini cerita. Jadi kita ini dididik orang-orang spesial. Saya dididik Mbah Mun, dididik Bapak, dididik guru-guru yang lain. Beliau dididik Mbah Zubair di antara gurunya Mbah Karim, Mbah Fakih dididik Mbah Mahfud dididik Ki Abdullah dididik Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan ini dididik yang ngarang kitab Ithafus Sadatil Muttaqin. Terus di situ diterangkan sanad beliau sampai ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Maka dengan seperti ini baca sholawat itu kualitasnya luar biasa. Ini bukan sekedar sholawat. Mari kadang-kadang kita ini kan wong Jawa kayak piye maca sholawat sakmene duwe akeh, maca sholawat sakmene naik pangkat. Ini yang terus cara kula niku ape diberantas iku lumayan gak mara Gunung Kawi. Tapi disetujoni kok kabeh kok dikompensasi materi. Jadi ribet jadi ke Jawa. Kalau mereka tidak punya sarana tawassul, engkau moro Gunung Kawi itu ya kedusan. Tapi maca sholawat ben dadi bupati, engkau nak mandi nang nyalahno sholawat. Jadi ke Jawa ya bingung. Nak sampean ra bingung berarti rong kiai ya, dadi gampang. Tapi apapun itu dawe Said Zabidi wa Rasulullah Muhammad wa in jalla qadruh muhtajun ila rahmatihi ta'ala wa fadlih. Itu mutiara yang luar biasa. Ingkang kula dawa matur malih, nak ngelem Kanjeng Nabi ku ngelem kaya ulama. Nggih wau kados Said Zabidi. Wong trimo redaksi sing kita baca keseharian, tapi beliau bisa memahami bahwa hadhihi sholawat, sighatus sholawat itu sighat sing nyelametkan hadil ummah ila yaumil kiamah. Cinta kita pada Rasulullah terselamatkan karena kita baca sholawat. Tauhid kita terselamatkan karena Allah al-mu'ti, Rasulullah al-mu'ta. Apapun hebatnya Nabi, posisi yang diberi, yang menerima, pemberinya tetap Allah Subhanahu
wa taala. Dan iki cerita-cerita ngaji tahqiq ingkang sanate musalsal ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Dan kula suwun seneng Rasulullah nggih wonten sing baca selawat dengan jumlah besar. Wonten sing bacanya ndak besar tapi ngerti sirron min asrori sholawat. Ngene iku piye supaya sholawat iku nunjukno mahabbah kita lan keyakinan kita anak Nabi niki afdhalul khalqi, paling disenengi Allah. Tapi sekaligus Nabi tetap Abdullah wa Rasul. Cukup dengan redaksi Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Terus niki mun dalu nek sampean kakean ilmu malah bingung. Wong kula piyambak pun nganggep final yang didhawuhna Gus Zofur mergi saya bersaksi karena hal yang sama juga Mbah Mun sering dawuh. Sing jelas iki Jawa kudu bangga tetep untuk kuota. Mergo Allah kadung ngendikan kafatal linnas. Jadi tetap Allah akan bikin orang-orang alim di lain orang Arab, mesti ono sing wong-wong non Arab. Kata Imam Ghazali itu orang Tus itu ikut Persia. Si Bawah juga Persia. Imam Abu Hanifah itu orang Irak. Irak itu termasuk Ajam karena ikut Babylon. Wa kumma minal biladil ajamiyah. Mesir ikut Afrika. Terus insyaallah barokah cerita niki, barokah wau penjelasanipun Gus Zofur dan kita juga sering dengar dawuh-dawuh Mbah Mus, Mbah Khalil bahwa agama ini luar biasa. Mergi Indonesia nu mboten saged bahasa Arab tapi saged ngarang kitab bahasa Arab. Ini Mbah Mun sering dawuh, Mbah Fadl bocah bahasa Arab ya ora iso. Ki Ihsan Jampes tau dites Mbah Zubair, jare Mbah Zubair iseng gak ngetes Mbah Ihsan dijak bahasa Arab ya ora iso, tapi iso ngarang kitab. Mbah Fadl ketemu supir taksi Arab ya tuntas. Pinter supir taksi Arab. Mengenai gara Mbah Mun ana wong mondok Arab kepen pinter, kepen iso bahasa Arab. Kowe adol es ning Arab kok pinter bahasa Arab iso ora Mbah Mun. Nek pen alim yo niru Mbah Fadl. Tapi saged alim alama. Mergi mpun untuk kuota agama ini kafatal linnas. Ngapunten sangat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sangat mencintai, bukan sekedar mencintai, sangat mencintai guru-guru kita. Ya saya ini rungokno tenan ya. Saya sangat mencintai guru-guru kita, ya utamanya guru-guru kita kayak Mas saya Sarang, Mas saya, ya semuanya semua Mas saya termasuk Lirboyo, Peloso, Sidogiri, semuanya Kudus, Kajen, Krapyak, semuanya kita mencintai, menghormati. Juga sangat mencintai NU, saya juga mencintai Muhammadiyah, semuanya kita cintai. Cuma kadang-kadang kita mau tidak mau harus beda. Beda satu bawaan pemikiran, kadang bawaan zaman. Nah karena beda itu kita ngeritik, tapi ngeritik kan sebetulnya di hal itu saja, apa? Di hal. Kemudian orang menyimpulkan ngiranya dalam semua hal. Sehingga ulama mulai dulu mana tidak terima bahak hadisnya Nabi butuh penjelasan karena Nabi nak duko itu kadang ngendikan laisa minna, tidak termasuk golonganku orang yang pernah menipu. Lalu itu kalau begitu betul kan tidak ada umatnya Rasulullah SAW. Kowe gak sekedar pernah menipu, rezekimu kok bodoh nih. Orang terima sekedar pernah rezekimu kok bodoh nih. Wah, itu laisa minna nih tak ngamek. Tapi zaman itu ulama sudah mentakwil laisa minna min fitil kal khoslah di sisi itu. Apa? Di sisi itu. Misalnya kita beda dengan Wahabi. Saya sering kritik Wahabi, tapi dalam hal yang saya kritik saja, dalam hal yang lain kita setuju. Misalnya tradisi mereka menghormati sahabat, kita setuju. Tradisi mereka merumat Masjid Haram, kita setuju. Tradisi mereka menghafal Quran kita setuju. Tapi ada tradisi yang kita tidak setuju. Misalnya mereka sering nggak pati hormat sama ma'asirun nubuwah, tempat-tempat bersejarah. Jadi jangan kira kita. Jadi kalau kita ngeritik ya di hal yang kita kritik saja. Itu pun karena kadang bawaan zaman, bawaan versi, bawaan tradisi. Terus kamu simpulkan. Misalnya kamu simpulkan, Gus Bak benci Wahabi ya enggak juga. Dalam hal yang kita tidak cocok. Yang kita cocok ya cocok kayak tadi misalnya Said Muhammad tuh kalau ngarang kitab meskipun beliau beda dengan Wahabi, kalau muji ya biasa dalam hal yang sama, apa dalam hal yang sama karena mereka bermakna. Ya misalnya nyuwun sewu misalnya pengajian umum, saya juga suka dari segi syiar, dari segi apa? Syiar. Tapi ada hal-hal yang memaksakan, itu mesti saya kritik. Wong karuan kiai cilik ning desa kok pengen pengajian akbar. Akhirnya panitiane door to door 2 wulan sedurunge pengajian. Angger wong ditari. Tapi kalau sudah levelnya memang pondok besar, buatnya besar, keuangannya besar, itu kan memang enggak berat. Tapi kalau yang desa-desa sampai pengajian gede, 2 wulan apa 3 wulan oleh door to door itu.
Nganti agar wong dijaluki napa? Subhanallah. Padahal kampung situ enggak butuh pengajian besar karena wong butuhe jek mabadi fikih. Lah lha apa ngundang kiai level apa? Nasional. Tapi karena panitianya yang angkuh. Ya seperti ini harus dikritik, tapi bukan berarti kita membenci karena ya ada sisi baiknya. Misalnya nah nyimpulkan rezekinya gitu. Misalnya ada orang alim soleh ketemu wong ayu di jalan tanya. Saking pundi, Mbak, saking mriki. Sebetulnya ini murni hakul jar karena tetangganya dia takok. Berarti muamalahnya hakul. Terus wong alime ya terbatas. Oleh delok ora kok ngarep ngisor nganti dhuwur sak kadare. Terus bareng ruhin roh, oh nak ngono jagoan mbek wong ayu ku oleh. Wong aku tahu ketemu wong alim ya jagungan mbek wong. Ayo. Lah itu jenenge kesimpulan. Kan terus sak karepe dhewe jenenge nyimpulno iku sak karepe. Di saya ulang lagi ya, ini sebagai napa kita niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wong mukmin kabeh kudu salimus sodri, napa salimus terus selamat dadan. Kula hormat sama semua orang se-Indonesia yang memberi kontribusi pada agama ini, saya hormat. Cuma bawaan kita beda itu dalam hal itu apa? Dalam hal itu. Ya misalnya gini, nyuwun sewu, misalnya saya dengan tokoh-tokoh besar itu yang saya sebut itu saya hormati semua. Dengan tokoh yang kita mungkin cara zahir beda kita hormat. Cuma mau tidak mau memang kita kadang kritik, tapi itu bukan bawaan kebencian, bawaan tadi kondisi, napa? Misalnya gini, nyon sewu ya. Saya tetap menghormati semua siapa saja memberi kontribusi pada agama ini. Baik yang terkenal maupun tidak, yang tersembunyikan namanya maupun tidak. Saya sampai sekarang masih punya adat sowan kiai-kiai yang enggak terkenal tapi memberi kontribusi pada agama ini. Saya hormat. Tapi yang tidak terkenal juga punya sisi negatif sebetulnya. Karena orang enggak bisa mengakses karena enggak. Yang terkenal punya sisi positif yaitu syiar. Tapi resikonya biasanya terkontinu, terrutinkan hanya ngomong-ngomong ketika ada acara besar. Tapi hariannya kurang bagus biasanya karena fokus apa? Ya fokus kebesaran tadi. Kalau yang kecil biasanya hariannya bagus, bikin madrasah, bikin diniyah, tapi nggak mudah diakses karena nggak terkenal. Yaitu bawaan manusia plus Sallallahu Alaihi Wasallam, didikan Kanjeng Nabi. Saya hormat sama tokoh termasuk tokoh negara. Saya hormat siapa saja karena tetap menjaga kestabilan, menjaga apa? Meskipun dalam banyak hal kita beda. Ya kadang beda itu kadang kita ngeritik. Itu bawaan ulama dulu Zakaria Al-Ansori itu ya ora cocok mbek Imam Suyuti. Imam Suyuti ora cocok mbek Imam Sakhawi. Nek ketemu mbok takok mbok. Ya ulama dulu biasa satu kurun itu saling enggak bertanya karena fokus ke dunia masing-masing. Misalnya tradisi kita kalau ngaji Quran itu ya yang ditanyakan sanadnya dulu. Tradisi mereka tajwidnya dulu misalnya atau tradisi mereka itu makna dulu. Kita tidak tahu. Misalnya tradisi di India. Tradisi di India itu anak kecil itu kalau ngaji bersamaan dengan maknanya. Meskipun kecil. Dalam sisi itu bagus India. Tapi Indonesia enggak. Indonesia itu lebih suka makhrajnya dulu. Yang tentang fikihnya ada paket lain, ada paket. Terus kalau tradisi keluarga saya meskipun keluarga Quran itu anak kecil ya enggak disuruh ngapalkan Quran. Bapak saya enggak pernah nyuruh saya ngapalkan Quran, tapi setelah bisa baca kitab ya baru disuruh ngapalkan. Ada yang enggak, yang ngapalkan dulu biar apa? Otaknya masih jernih katanya. Ya macam-macam, semuanya baik. Dan kita saling kritik. Ngeritik karena tadi nak cacilik langsung ngapal lo, kadang najis gak roh sopan santun. Yang fatalnya lagi kadang akidah Ahlussunnah wal Jamaah gak ngerti. Jadi ada lucu kan akhirnya hafal Quran tapi akidahnya tidak Ahlussunnah karena gak pernah dikenalkan Ahlussunnah. Tapi sisi baiknya karena masih kecil gampang apa? Hafal, kemudian orang tuanya niat benahin akidah Ahlussunnah. Ada yang sebaliknya dibelajarkan Ahlussunnah dulu baru ngapalkan. Mungkin sisi negatifnya mungkin loh. Nek isu teke tuwek-tuwek ngene iki kan. Kowe gelem mesti ngapal Quran setor wae aku. Nek rawat ini diakhiri wal asri. Amma yatasaalun anin nahbail azim wa apa. Innalil muttaqin. Lalu sering nampa setoran wong tuwek-tuwek lucu-lucu. Wong tuwek-tuwek sing ben mati husnul khotimah kadang Gus kula wis tuwek tapi kepen setor Quran mbek jenengan. Tahu tak turuti. Rata-rata rong juz wis nyerah. Dereng enten sing langkai 2 juz. Kadang nyerah wis setruk, kadang yang mati macam-macam lah.
Apa ya uteke wong tua iku beda. Padahal maca. Tapi saking gelam jare piye? Dadine lafate ku aneh. Mau nek maca fam bajasat fanjur. Oh. Bulan. Wasama idatil khubuk diwaca khibuk mbah. Sebab lereni mbah teman pusing kula Mas. Dadi duwe khayal dhewe apa? Ya seorang lagi ya kita tetap tiru keinginan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wong mukmin iku salimus sadri napa? Salimus sadri. Sehingga niki tenan kula maklumatkan. Kula niku hormat. Siapa saja yang memberi kontribusi pada agama ini saya hormat. Tapi kalau ngeritik bukan berarti kebencian karena tadi ada sisi yang kita harus ngomong untuk menjaga kestabilan jalannya hadis syariah. Misalnya saya dengan Pak Yusuf Mansur hormat. Saya dengan siapa saja termasuk. Dengan Ustadz Abdus Somad, dengan UAS, saya hormat. Tapi ada sisi yang kita harus ngomong karena banyak ustadz yang nggak terkenal tapi juga ikut memberi kontribusi agama ini. Makanya saya ngikuti yang tidak terkenal ini tak hormati. Tapi semuanya kita hormati dari segi syiar memberi kontribusi. Kalau yang sedang tidak cocok ya dalam hal itu saja. Fitilkal khoslah. Ingat-ingat apa? Fitilkal khoslah. Tapi jangan semuanya ndak. Kita semua dididik Rasulullah salimus sadri apa? Salimus sadri. Begitu juga saya dulu dengan siapa saja. Asal tadi semuanya itu demi niru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salimus sadri. Napa? Salimus sadri. Fal mukmin salimus sadri. Kita dalam hal misalnya masyarakat senang saya berlebihan. Misalnya orang Jawa Timur saya suka dari segi senangnya Kiai. Tapi saya juga sering kritik orang Jawa Timur. Meskipun yang senang saya lah. Ojo berlebihan. Karena kalau berlebihan senang Kiai terus sering sowan. Kadang anggaran gue belanja tigo sowan. Sebenarnya saya bukan ngeritik sowannya, sehingga anggaran belanja disalamno template itu terus aku hukumnya iku piye. Nah, kadang ini tak takoki kan sowan aku rombongan bis tak takoki. Lho lari-lari mboten sekolah, mboten napa-napa Gus, yang penting sowan kiai. Lah bocah kok diajari. Lah ngono iku rombongane kadang 3 dina, berarti borote, Bro. 3 dina. Jadi saya ngeritiknya itu dalam hal itu saja, tapi mahabbahnya kita seneng, tapi kaifiahnya kadang tidak cocok. Ini perlu dicatat. Jadi hanya seperti itu. Kalau jenengan ini seneng ngaji ya seneng, tapi tetap sama tak kritik. Karena tadi wis gawa 3 perangkat kok gak paham. Yo aneh, wis gawa kitab, gawa pulpen, gawa rekaman. Ini kan sudah mengalahkan ulama dulu. Karena ulama dulu tidak bawa rekaman. Tapi kok ilmunya jauh ini ada apa ya? Ya jadi kalau suwon kita benana wa benal mukminin kudu aja ana khil wala taj'al fi qulubina ghillal lil ladzina amanu. Kulo hormat sama semua tokoh-tokoh hormat. Kulo sama acara-acara besar ge kulo hormat. Cuma tetap kita sebagai ahlul ilm mengingatkan ada orang yang berjuang tuh enggak terkenal, ada orang yang berjuang enggak dapat apa-apa. Kita harus ngomong supaya orang ini juga diapresiasi. Tapi yang syiar ya kita hormati karena agama ini butuh syiar. Terus sama tokoh-tokoh DPR itu ya akrab. Ya banyak yang di saya sering ketemu saya ngaji. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok yang ngeritik. Mereka mungkin yang ngeritik kita enggak apa-apa tapi hormat. Jadi eling-eling ya. Ini dawuh saya Imam Sa'roni. Saya nerangkan dalam konteks ilmu. Ini dawuh Imam Sa'roni. Kalau Nabi ngendikan laisa minna efitilkal khoslah. Bukan berarti dia menjadi murtad karena laisa. Well, kalau makna sebenarnya kan laisa minna orang itu menjadi murtad. Orang termasuk golonganku wong sing tahu bodoh nih. Mau sekedar pernah itu tidak termasuk golonganku. Lah nek iku tenan maknane hakikat sing umat Nabi sapa? Semuanya pernah bodoh nih Pak sering? Sering. Kadang rezekinya ya dari ya nyuwun sewu koyo kebanyakan maklar itu rezekinya dari apa ya? Gak bodoh nih kira-kira payu gak? Misalnya kayak jujur, maklaran tanah ning Kulon Progo sampai tinggu bendara kok. Apa melok apa kabupaten niku? Kulon Progo. Pak, tanahnya tak tuku, lah didamel napa? Weh, kula damel pertanian to mriki prospek. Padahal niate iku iki ape dadi apa? Bendara. Dituku rega murah. Misale temen ngene, mugi jemban dadi bandara, Pak. Mung jemban regane larang, mumpun dereng larang kula tak tubas, Pak. Gelem ta ora wong iki? Misale jujur ngono.
Misale ana wong sponsor umroh. Ayo umroh ning Rasulullah. Ben aku sugih, mergo nek ana umroh aku sugih. Gak payu umroh. Tapi nak muni ngene. Wong kudu kangen Nabi, kangen Ka'bah. Wong ora kangen Nabi Ka'bah. Carane kangen yo umroh. Mandidi, sing jujur mbek sing rapati jujur. Enggak jawab bae kira-kira wae. Mandidi. Lha iku misale terus hadis laisa minna iku maknane apa? Tahqiq kabeh. Jadi saya ulang lagi ya, jadi Jokulino nyimpulkan karena nyimpulkan itu resiko. Karena tadi konteks fikih itu jelimet konteks fikih itu. Jadi misalnya ada orang alim soleh ketemu perempuan cantik, bawaan tonggo takok. Ini kan sebetulnya memang termasuk istisna dimaklumi. Nak ketemu faktor tonggo, faktor belajar, faktor berobat kan nazarul ajnabi ilal ajnabiyah pengecualiannya kan apa? Muamalat, berobat, syahadah, ya ada beberapa lah. Tapi terus nyimpul oh ternyata jagoan mbek wong ayu iku oleh. Dan justru wong alim nyaman nak jagongan mbek wong ayu di depan umum. Nak wong ra alim kan malah seneng nak dhewean malah keliru dul. Kowe nak duwe tangga ayu ajane malah lumayan jagongan di depan umum dul. Mergo Nabi malah pantangane layak luwan narojulun bimroaten ora. Ojo ning nang dalan Pak konangan wong ayu malah sing apik sing di depan umum. Mergo ora ngarah macem. Ayo ke jagongan mbek wong ayu ning perapatan di depan umum ambek dhewean berduaan ambek ndi? Gak usah takok apik elek ndi. Musa-musa wong salah paham iki repot. Elek sing dhewean, malah apik sing umum. Mergo Nabi pantangane layak luwan narojulun bimroate. Dong ya. Apik ndi? Elek ndi? Ya kan ya sok nak ketemu dajjal bodoh iki apa? Kowe rotine apa? Rotine entekno terus ombene entekno terus nak kon kafir. Grah ngono. Terus nak muni, "Lha iki rotiku kadung mbok pangan, rotine pangeran." Bocah ora tau ngaji tauhid ngono. Ya jadi saya ulang lagi ya, jadi kita sama semua yang memberi kontribusi pada agama ini kita hormat. Cek terkenal, cek ora terkenal. Tapi dalam hal yang kita tidak cocok kita harus ngeritik. Tapi jangan kebencian. Saya ulang lagi jangan. Karena kalau nggak ada ngeritik repot. Kayak tadi, saya yang ketermaksa ngeritik wiridan. Mana ada orang soleh ngeritik wiridan? Tapi harus saya ingatkan sebagian wong eling pangeran itu sebenarnya eling nafsunya Dia ngajukan proposal kepada Allah. Gayanya wiridan tapi sebenarnya ya itu tuh. Lah nek ini seneng Allah tenan dijak bakas halal haram kan suka. Mergo iku ketentuannya Allah Subhanahu. Malah kadang mending ngene, ngaji halal haram ora penting, sementing ndonga. Mergo ndonga mukhul ibadah. Ndarane ngaji ra penting kok sarap, ngaji kok ora penting. Jadi karena sama-sama berlebihan ini kita sebagai orang alim harus ngomong. Akhirnya kita proporsional. Yo ndonga iku sak kadare tetep di bawah ilmu. Saya ulang lagi di bawah jadi ngamane ndonga bar salat wapalane akeh. Bareng takoki rukune salat yo sak kiai takoki. Kowe bar salat wiridamu akeh, bareng takoki rukune salat piro? Mikir, tak warai 17. Ana sing darani 14, sing ilang apa? Mikir meneh. Padahal nek bar salat wiridane ya dadi sing ngitung piro hen 13 iku menjadikan tumakninah 4 sebagai paket sito. Dadi rukuk maat tumaknina, sujud tumaknina. Lah yang satu ngitung tumaknina itu menjadi rukun sendiri, maka ditambah 4 menjadi 17. Ada ulama mengatakan 18 karena mewajibkan niatul khurud minas sholat. Jadi sebelum assalamualaikum niat keluar dari sholat, karena takutnya kalau nggak niat keluar dari sholat dia apa kenalan mbek pinggire. Assalamualaikum jenengan namine sinten kan repot. Ya ada lah mereka. Lho iso wae saking ya kuatire gawe grup. Jadi saking sering ini kenalan muni assalamualaikum niate iku kenalan. Jadi ada ulama mengatakan karena ketika takbir itu niatnya masuk salat, maka ketika salam juga niatnya keluar
dari sholat. Karena biar fair, karena ketika takbir niat masuk sholat. Karena kenapa? Yang bisa membedakan kalimat-kalimat thayyibah dengan yang lain adalah niat. Coba kita kaget sama orang, Allahu Akbar, wah Merapi saiki metu apa gimbale. Kita kaget apa-apa ya bilang Allahu Akbar. Supaya membedakan kalimat Allahu Akbar untuk ta'ajub, untuk kagum dengan sholat, maka Allahu Akbar diniati. Begitu juga salam ini menjadi kalimat adat untuk kenalan gawe grup. Paham ya? Nara niat khawatir niat kenalan, maka harus niat. Paham ya? Subhanallah wa bihamdihi